Judul serial komedi Betawi, cerita tentang orang-orang Betawi dalam keseharian yang penuh canda tawa. Cerita si kalong, pria berpeci dan bergoyong, mantan orang kaya yang hidup di Jakarta. Lalalala. Ya, aduh, ini kerjaan siapa ini ya? Apa lagi? Apa ini ya? Ada tas ono. Tas siapa ya? Gue ambil ah, siapa tahu isinya duit. Bisa kayak mendadak nih gua. Ya elah bang, kayak kagak tahu aja zaman sekarang. Banyak orang pada sok kaya, padahal kagak gablek. Hah, gimana caranya ya? Susah amat ini ngemukanya. Ya kalau mau buka, buka aja bang. Kalau usaha itu kan yang penting ada modalnya. Muat modal usaha apa ya kalau duitnya banyak? Ini apa anak? Lipstick. No, ada lagi. No, no, mana duitnya? Hah? Nak timun, bilangin anak duitnya. Cuma timun. Kok bisa sih? Muat apa ya? Nah, suwe benar. Masya Allah. Timun. Siapa kie? Balana timun maring kopi nenyong. Kurang ajar nemen jane. Idih. Siapa sih ya? Kayong kurang ngajar nemen ah. Wong lagi ngopi dibalangi timun. Siapa ya? Ora sopan banget ki. Apa sing langit? Ya ora mungkin nemen raya. Masa timun sing langit? Aduh, keh tepelek nama maning keh. Ono tetangga kerampokan ono. Gua harus bantuin ah. Aduh, aduh, aduh. Pok, ada apa, Pok? Udah tenang, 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 Pok. Ntar gua Uber ya. Hei! Hei, berhenti lu. Lu belum tahu siapa gua lu ya. Gua punya jurus gitu. Ayo, lawan gua lu. Gua totok lu. Awas lu ya. Siapa yang buang timun sembarangan sini? Ah, aduh. Badan gue pada pegel semua dah ini. Ah, kagak jadi dah gua nolongin. Mana tuh orangnya ya? Awas lu ya kalau ketemu sama gua ya. Gua pites lu. Gua nggak tahu gua punya jurus apa. Nih Fo nih. Gua pulangin tuh tadi tuh. Gua Uber orangnya. Untung lu, terima kasih lo sama gua lu. Tuh gua udah Uber tuh. Ini apaan? Untung gue kagak jadi nolongin. Ternyata cuma sampah. Lu bilang kan dari tadi tuh orang udah mau Uber. Gua udah sungguhan aja sama dia. Sorry, lu kagak ngomong sama gua. Udah. Saya belum sempet ngomong, main merotes aja, salah sendiri. Kenapa gue dibawa masuk lagi? Aku serial komedi Betawi, cerita tentang buru-buru amat sih jalan. Masih gaji. Pada mau kemana, Ma? Mampir sini, mampir dulu apa? 21. Gue jadi bingung nih, gue bingung. Apa? Kayaknya mamanya sedih amat kok. Iya, bingung mas saya. Tapi bingung dong saya. Warisan kita pindah dulu gimana ya? Kok bisa pindah? Ya jangan lah. Oh, yang dapat situ kali ya? Yang dapat. Dari apa ya? Kalau bisa jangan ya sayang ya. Jangan. Gimana dong, Menteri? Mana tuh orang? Apa? Sayang. Maaf ya, ada telepon. Ini bentar. Ini tanya dulu ya Allah, itu lah lagi mana tuh sama tahun Jawa. Kalau gitu mah jangan lagi. Kita besok besok. Tahu itu apa sayang? Kita aja tahu jalan. Aku kok nggak enak kok. Kita bantu ya. Oke, yang penting ada suara. Alma kok makan kamu. Zaman sekarang kalau nggak duit ya nggak bisa banting. Dede, ya. Aku serial komedi. Aduh, badan gue masih sakit gara-gara jatuh ini. Aduh. Hah? Ada kemana nih anak? Ya, jadi enak saya nih. Ya Allah. Sih, apa-apa sih pada makan. Lah emang iya bawang aja sampai 80.000 sekilo di pasar. Jangankan bawang ya, cabai aja mahal ya. Gak usah makan cabai. Situ aja ngomongnya udah pedes. Ya Allah, ini aku pedes, enggak kali. Baik, kan benar kata istriku. Baik aku. Waduh, mana bang koplak. Waduh, tak kumpet napa yang gini lah kopinya. Mas Wagimin. Bang Koplak. Lagi ngopi ya mas? Enggak, ora lagi ngopi, lagi jagong. Oh, kirain lagi ngopi. Ora kok, ora lagi ngopi, temenan. Kok Mas Wagimin kagak nawarin gue mampir ya? Apa dia lagi bokeh, kagak ada duit buat beli kopi? Ya udah dah, gue jalan aja. Ya udah mas, saya jalan ke depan dulu ya. Oh iya Bang Koplak. Wong sih unggal dina ngetine kopi gratisan. Ya mending kopine dinum dhewe. Itu ada cemelat tuh. Apa kok? Lu ngapa lu ngoceh-ngoceh aja sendiri di jalan? Nggak tahu cemelat ngapain ngoceh. Mau dikasih duit sama Yola. Ini duduk ya. Oh iya maksudnya kok. Maklum saking girangnya kok. Saya mau dikasih duit sama Yola. Terus kenapa harus ditagih harusan? Ya orang bulan ini kan harusnya Yola nari. Aduh, siapa sih ini naruh kulkas di luar? Saking kayanya kali. Coba. Dah, kulkas rusak. Katanya sudah pindah, soalnya dia kata itu Bu Oneng nggak Nah, bisa gimana dong? Cemela aku juga dapet. Oh iya, lu berdua ya? Iyalah. Sama Yola, tarik arisan. Terus gimana dong? Cek, jangan ngegosip. Siapa yang ngegosip? Emang kenyataannya begitu? Nah, itu emak-emak pagi-pagi udah ngegosip aja. Ampun gua mah, kagak takut dosa. Bener nggak tuh, Cek? Betul, kalau nggak percaya ya udah. Jangan dulu lah di sini dulu. Bener nggak ini? Bener, gua nggak mau bohong. Ngapain gua nyebar gosip? Kamu tak dia saudaramu, kamu belain. Biarpun saudara, ya enggak harus kalau memang salah ya salah. Gimana dong? Gimana dong kita? Juga lagi butuh duit arisan. Iya, awalnya begitu. Nah, kan udah gua bilangin dari dulu aku yang megang. Lo nggak pada percaya sama aku. Lu jangan percaya dulu dong. Bener apa enggak itu? Cari dulu kebenarannya. Lah emang dia orangnya begitu sih. Kan dulu. Ini arisan bukan arisan kecil, arisan gede. Dari dulu kan udah gua bilang, lo gak percaya kalau saya megang. Nah, apa nyariin gua? Ono sampah pada petumpuk amat lah. Ada gelang ono. Ini mainan apa emas ya? Siapa yang buang ini? Wah, rezeki anak soleh ini mah. Simpan dulu dah. Telepon dari siapa lagi dah ini dah? Siapa sih? Assalamualaikum. Ya. Oh. Ya be, ntar siangan gue kesono ya. Ngapain nih? Kenapa tuh ya? Kok nggak jawab-jawab ada apa ya? Aku jadi nggak enak. Lu kenapa sih ditegur pada nggak mau jawab? Kan makanya gue bilang, percaya, ya. Makanya sih dari dulu dibilangin saya megang, lo nggak pada percaya. Akhirnya kan kayak gini. Gimana dong? Ya Allah, nemu duit buat ngopi. Dari pagi gue belum ngopi. Lah, anak gelang ono. Ya Allah, engkau baik banget sama gua. Gue minta duit malah dikasih emas. Pasti harganya jutaan. Aku serial komedi Betawi, cerita tentang orang-orang Betawi. Ya. Sih bang. Aduh, pakai dari mana? Dia beli paket banyak banget. Nggak biasa-biasanya. Ya jangan-jangan itu dia pakai uang arisan kita kali tuh. Oh bisa jadi. Lu pada dari mana nih ceritanya? Dari tadi kita mau ke rumah Terus? Ya sebenarnya totalnya di banyak paket, dapat paketnya banyak banget. Paket apa sih isinya? Nggak tahu. Wah, jangan-jangan tuh curiga nih. Dia pakai banyak begitu, jangan duit arisan dipakai buat belanja dia online. Bisa jadi. Sekarang gini aja deh, kita bilangnya teman-teman kita. Oh. Sekarang gila juga kayak seneng amat sama seneng dong. Emang kenapa lu senang? Seneng lah, gue kan mau dapet duit dari Yolan. Duit apaan? Duit apaan sih? Lagi arisan. Emang lagi duit arisan apaan? Arisan bulanan di Oneng, gue disuruh lagi sama Yolan. Soalnya bulan ini kan jadi itu cancel. Oh, jangan-jangan pantesan daripada beli itu. Dia belanja online tuh, kita curiga di situ. Jangan-jangan duit arisan dipakai buat belanja dulu. Bisa jadi. Bagaimana? Nah sekarang gini aja, kita ke rumahnya sebelumnya kita telepon teman-teman kita dulu. Oh, kita sekarang. Aku serial komedi Betawi, cerita tentang orang 2, 1, and action. dalam keseharian yang penuh canda tawa. Cerita sikap berpeci dan bergoyong mantan orang kaya di Jakarta. Ada psikopat pria berwawasan.